أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял бусурбаби. Нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда гӀалимзабаз бицунеб буго гьадинаб хӀукму. أفضل الشهور للصوم بعد رمضان الأشهر الحرم. Рамазан моцӀалъа хадуб бищун хириял моцӀал кӀалал кквезе гьел ругила хӀурматиял моцӀал, ай ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа, МухӀаррам, цинги Ражаб. Гьеб ункъавго моцӀ. وأفضلها, гьеб ункъавго моцӀазулги бищун хириял тӀоцебе المحرم, МухӀаррам моцӀ бугила. ثم رجب, цинги хадуб бугила хирияб Ражаб моцӀ, цинги хадуб ЗулхӀижа, цинги хадуб ЗулкъагӀида, цинги хадуб ШагӀбан. Гьадин аварагас, гӀалимзабаз хӀукму бицунеб буго кӀал кквеялъул хиралъиялъул рахъалъ моцӀазул бугеб тартибалъул. Нилъеда гьалдасан бихьана, Рамазан моцӀалъа хадуб бищун хирияб моцӀ МухӀаррам буго, цинги хадуб Ражаб буго. Аб нилъ жинда жанир бугеб моцӀги Ражаб моцӀ бугелъул, гӀемерисев чияс жинца кӀал кквезеги хӀаракат бахъулеб. Гьединлъидал нилъеца къаси, иншааллагь, цо дагьабго хабар бицина. КӀал ккурал чагӀазде букӀунеб кириялъулги, цинги кӀал кколарел чагӀазул кӀал кквезе, ракӀал гьесизаризе, ракӀал ахӀизе рукӀинецин тӀоцебе кӀал кквеялъул хиралъиялъул бицина. Цинги хадуб кӀал кколаго, суннатал кӀалал кколаго дандчӀвалел цо-цо лъазе ккарал гьадинал хӀукмабазулги бицина. ТӀоцебесеб иргаялда кӀал кквей бищун хириял гӀибадатазул цояб ккола кӀал кквей. ГӀилла тӀоцебесеб иргаялда кӀал кквей цогидал гӀибадатал гӀадин гурого цӀикӀкӀун захӀматаб буго. Чияс жиндир нафсалъе, черхалъе бокьараб жо тезе ккола, кванай, гьекъей, гьелда релълъарал цогидал хутӀарал жалги. Гьеб буго цо гӀилла. КӀиабилеб хадусеб гӀилла буго кӀал кквеялдалъун чиясе кьолеб хӀасил кӀал кквеялъ. Гъолъ толеб лъалкӀ, асар кӀал ккурав чиясе кутакалда кӀудияб цӀикӀкӀараб буго. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصائمين والصائمات. Жодоца кӀал ккурал бихьиналги, кӀал ккурал руччабиги. والحافظين فروجهم والحافظات. Жодоца жодор гӀавратал цӀунулел бихьиналги, цӀунулел руччабиги. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Жодоца гӀемер рехсиялъ Аллагь рехсолел бихьиналги, Аллагь рехсолел руччабиги. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Аллагьас гьал рехсарал чагӀазе хӀадур гьабун буго къиямасеб къоялъе кӀудияблъун бугеб кириги гьабураб гӀамал-гӀибадаталъухъ, гьединго жодохъун ккараб гӀасилъи, мунагьалъе мунагьал чуриги. Гьединго цоги аяталда Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Нужеца кванан, гьекъон, рахӀат кеп босе, рахӀаталда кванан гьекъон рукӀа нуж, нужеца дуниялалъул рокъо нахъа тарал къоязухъ, абулеб буго Аллагьас. Мужагьидица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, نزلت, бицунеб буго, نزلت هذه الآية في الصائمين, гьаб Къуръаналъул аят рещтӀараб бугила кӀал ккурал чагӀазул хӀакъалъулъ. Ай, Аллагьас абулеб буго, нужеца кванан, гьекъон, рахӀат кеп босе абизе бугила Аллагьас къиямасеб къоялъ, дуниялалъул рокъо нахъа тарал къоязухъ. Кинал нахъа тарал къоял? КӀал ккун нахъа тарал къоязухъ. КӀал кквей хӀакъикъаталда нилъеда цо босизе лъанани, цо бигьаго аскӀоб бугеб жо буго гьеб. Алжан, гьезда гьоркьосеб цо гӀамал буго гьаб кӀал кквей. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, Бухарияс, Муслимица жиб бицараб: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا». Щив чи вугонигила жинца Аллагьасул нухда, Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул разилъи тӀалаб гьабун, цоги батӀияб мурадал гьечӀогоха, чанги мурад букӀунелъул кӀал кколев чиясул сахлъи цӀунизе абун букӀуна. Цинги заман экономить гьабизе, кваначӀого вукӀине, рукъалъул магӀишаталъул экономия ккезе чанги жо букӀуна, гьедин гуро, Аллагьасе гӀоло, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун жинца цо къоялъ кӀал ккурав чи, гьев чи Аллагьас рикӀкӀад гьавила жужахӀалдасан 70 соналъул къадаралъ, 70 соналъ рилълъун унеб нухалъул къадаралъ. Цинги гьаб хӀадис рагӀараб мехалъ, диналъул вацал, цо ракӀалде кколеб бугоха, цо цӀакъго гӀагарда буго нилъее алжан босизе, цӀакъго гӀагарда. Цо нилъерго кӀвар гьечӀолъиялъ, нилъерго ахираталъул букӀине кколеб къагӀидаялъ ургъел гьабунгутӀиялъ, нилъеца чанги-чанги жо гъодин цо гӀадад тӀаса-маса биччан толеб буго. Гьелъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Аль-жаннату акърабу иля ахӀадикум мин шираки нагӀлигьи». Алжан нужер цоясе гӀагарда бугила жиндир хьиталъул чӀолоялдасаги. Ну, гьаб хӀадисалъ бицунеб гьечӀищ гьеб? Цо къоялъ Аллагьасул нухда Аллагьасе гӀололъун жинца кӀал ккурав чи 70 соналъ рикӀкӀад гьавила жужахӀалдаса абун. КӀал кквей, суннатал кӀал кквей рикьизе бегьула кӀиго батӀияб тайпаялде. Цо буго кӀалал, суннатал кӀалал, жал заман иналъ такрарлъуларел. Цоги руго кӀалал заман иналдалъун такрарлъулел. Гьанже заман иналдалъун такрарлъуларел кӀалал абунани, гьел кӀалал ккола, мисалалъе, гӀумруялъ кӀалал кквезе суннатаб буго чиясе, бажарулеб бугонани. Гьезда гьоркьоре уна гьел гӀумруялъ кколел кӀалал, заман иналъ такрарлъуларел. Цинги бажарулеги бугони, цинги черхалъе заралги кколеб гьечӀонани, яги, масалалъе, жинца цо лъие бугониги кьезе кколеб хӀакъ кьечӀогоги хутӀулеб гьечӀонани, масалалъе, росас чӀужуялъе кьезе кколеб жинсияб хӀакъ, яги гӀаксалда чӀужуялъ росасе кьезе кколеб жинсияб хӀакъ, гьелда релълъараб цоги-цогидал мисалалха, кьезе кколеб хӀакъ кьечӀого хутӀулеб гьечӀонани, ай кьун бажарулеб буго, гьеб мехалъ кӀал кквезе гӀумруялъго чиясе суннатаб буго. Амма черхалъе заралги кколеб бугонани яги кьезе кколеб хӀакъги кьечӀого хутӀулеб бугонани, гьеб мехалъ кӀал кквезе карагьатаб буго. Гьединго гьеб заман иналдалъун такрарлъуларел кӀалазда гьоркьоре уна кӀалал, цинги цо къоялъ ккун, цо къоялъ биччан гьедин гьабулеб. ХӀакъикъаталда, гьал кӀалал цо къоялъ ккун, цоги къоялъ биччан, гьел кӀалал гӀемерго хириял ругела дол гӀумруялъго кӀал кквеялдасаги. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «АхӀаббу ссиями илаллагьи сияму Давуда». ТӀадегӀанав Аллагьасе бищун рокьулел кӀалал ругела Давуд аварагасул, гӀалайгьиссалам, кӀалал. «Ясуму явман ва юфтиру явман». Давуд аварагас, гӀалайгьиссалам, цо къоялъ кӀал кколаанила, хадусеб къоялъ биччалаанила. Гьадин ккун биччан, ккун биччан гьабулаанила гъоз. Гьанже цо пуланав сахӀабияв, дун мекъи ватичӀони, ГӀабдуллагь бин ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀаби вукӀанин ккола дида гъов, гъос абулев: «Я Бичасул Расул, дие бокьун буго гьелдасанги хирияб кӀал кквезе», – абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелдаса хирияб гьечӀила цониги кӀал. Цо къоялъ ккун, цоги къоялъ биччан. Гьеб бугила бищун хирияб кӀал, абулеб буго гъосда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьединго кӀалал рукӀуна, мисалалъе, чи вихьун кквезе суннатабги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб кинигиха гӀолохъанчиясул хӀакъалъулъ жинда хъизан гьабизе, чӀужу ячизе бажаруларев. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я магӀшара шшабаб», ле, гӀолохъабазул къокъа, ле, гӀолохъаби, «ман истатӀагӀа аль-баата фалятазавваж». ЧӀужу ячизе хӀал кӀолев чияс чӀужу ячейила. Ячизе хӀал кӀвей букӀуна кӀиго батӀияб къагӀидаялъ, кӀиго жоялдалъун. Цояб букӀуна жиндир жинсияб къуват, цояб букӀуна боцӀул рахъалъ хӀал кӀолев вукӀин. Хадуб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Фаиннагьу агъадду лил басари ва ахӀсану лил фаржи». Гьей чӀужу ячин, гьелъ кумек гьабула берал хӀарамалдасан цӀунизе. Гьелъ кумек гьабула гӀаврат хӀарамалдасан цӀунизе. Хадуб абулеб буго аварагас: «Ва ман лам ястатӀигӀ», амма жинда чӀужу ячизе хӀал кӀоларев, жиндир жинсияб къуват буго, амма боцӀи гьечӀо. Жинсияб къуват букӀарабги гӀоларелъулха, боцӀиги букӀине ккола цадахъ, къуват, боцӀи гьечӀо, къуват буго чорхол. «ФагӀалайгьи биссавм, фаиннагьу лагьу вижаун», абулеб буго аварагас. Гьев чияс тӀадчӀей гьабила кӀал кквеялда, хӀакълъунго гьеб кӀал кквей гьесул чорхол гьава-шагьват цинги къинабулеб жо бугила абун. Гьедин букӀуна цоги кӀал, жив чи вихьун кквезеги суннатаб. Гьанже кӀиабилеб тайпа кӀалалъул гьеб кколаха жиб заман иналдалъун такрарлъулел кӀалал. Гьел киналго нилъеца гьаниб бицунани, нилъее цӀакъго халалъилаб дарс, нилъеда гӀемер дандчӀвалеб гьадинаб кӀиго бицине нилъеца. Гьеб ккола анкь иналдалъун, анкьиса анкьи такрарлъулел кӀалал цо, гьединго цинги моцӀиса моцӀи такрарлъулел кӀалалги. Цин тӀоцебесеб анкьиса анкьи такрарлъулел кӀалал. Насаияс бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀайшаца радияллагьу гӀангьа абулеб буго: «إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتحرى صيام الاثنين والخميس». Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукӀана жинца кутакалда цӀикӀкӀун кӀвар кьолев итни-хамисалъ кӀал кквезе. Гьикъулеб буго аварагасда: «Я Расулаллагь, заника, дуца гьеб кӀал щай кколеб, хас гьабун итниялъги хамисалъги?» Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «ذلك يومان تعرض فيهما الأعمال على رب العالمين». Гьеб кӀиябго къо бугила нилъеца анкьида жанир гьарурал гӀамалал, гьел Аллагьасухъе щвезарулила, Аллагьасда цере лъолила, гьале дол лагъас гьабураб гӀамал абун. «فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم». Дие бокьун буго дир кӀалал, дир гьабураб гӀамал Аллагьасда цебе лъезе, Аллагьасухъе щвезе, дунги кӀал ккун вугев хӀалалъ, абулеб буго аварагас. Гьеб бугила гӀилла, жинца итни-хамисалъ кӀал кквеялъе. Ай, понедельник, четвергха. Гьединго аварагасда гьикъараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб дуца хас гьабун итни къоялъ кӀал кквеялъул хӀикмат щибин абун, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб буго дун гьавураб къо. Дун гьавураб къо буго гьеб. Дица Аллагьасе рецц гьабун, Аллагьасе шукру гьабун, гьеб къоялъ кӀал кколеб бугин абун. Гьанже гьединго рукӀуна кӀалал жал моцӀ иналдалъун такрарлъулелги. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «أوصاني خليلي بثلاث». Дида дир гьудулас, МухӀаммадица, ай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, васият гьабуна, амру гьабуна лъабго жо гьабе абун. «لا أدعهن حتى أموت». Дица гьеб аварагас васият гьабураб лъабабго жо дица хвезегӀан гьабичӀого теларо, хвезегӀан гьабила гьеб, абулев Абу Гьурайрат асхӀабас. Щиб гъо лъабго жо? «صوم ثلاثة أيام من كل شهر». Щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб къоялъ кӀал кквей, гьеб цо васият гьабуна дида аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «وصلاة الضحى», кӀиабилеб дида васият гьабуна аварагас зухӀаялъул как бай абун, «والنوم على وتر», лъабабилебги. Кьижизе унеб мехалъ, мун кьижизе а витруялъул какги бан. Гьединго цинги гьаб ШафигӀи мазгьабалда бицун буго, радал тӀаде вахъиналда, ай рогьалил как ахӀилалде тӀаде вахъиналда божи бугев чи, кьижун кколарев чиясе витруялъул как базе тезе суннатаб бугила ахиралда. ХӀадис бугелъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жуца къаси ралел каказул бищун ахирисеб как витру гьабе абун. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис бицараб буго Насаияс: «إذا صمت شيئا من الشهر», дуца моцӀалъул кинабгӀаги кӀал кколел ругонани, дуца кӀал ккве 13-абилеб, 14-абилеб, 15-абилеб кӀалал. Ай жинда абулеб хъахӀал кӀалал. ХъахӀал кӀалал абула гьазда. Абиялъе гӀиллаги буго, щайгурелъул, дол къояз, дол сардаз, 13-абилеб, 14, 15-абилеб сардаз боцӀ цӀураб букӀиналъе гӀоло. Гьел гьал къояздаги абула хъахӀал къоял абун. Ва цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «صيام ثلاثة أيام من كل شهر صيام الدهر». Щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб кӀал кквей, гьеб тӀубараб гӀумруялъ кӀал кквей бугила абун. Гьаб хӀадисалъул шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз, гьадин аварагас щайила абураб. Лъабго кӀал ккунани моцӀалъ, моцӀида жаниб, гьеб гӀумруялъ кӀал кквей бугин абун. Щайгурого, цо гьабураб лъикӀаб гӀамалалъухъ Аллагьас кири цӀикӀкӀинабулеб бугони 10 нухалъ, цо кӀал 10 кӀал, кӀиго кӀал 20 кӀал, лъабго кӀал 30 кӀал. Цинги щинаб моцӀалъ лъаб-лъаб кӀалги кколев чияс кколеб бугонани, гьеб мехалъ гьев чи вукӀунила, гьесул мисал букӀунила, жинца гӀумруялъ кӀал ккурав чиясул абун, гьадинаб магӀна гьабулеб буго хӀадисалъе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. МоцӀрол кин ккунги лъабго кӀал кквезе бихьизабун буго нилъее суннаталъун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Амма цӀакъго кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго гьалал рехсарал хъахӀал къояз кӀал кквеялъул. 13-абилел, 14-абилел, 15-абилел къояз. Нилъеда лъалаха хӀикмат кӀал кквеялда жаниб Аллагьасе гьабулеб гӀибадат букӀин гурого, цебего нилъее цинги гьаб тӀиб медицинаялъ бицараб лъазаб доказать гьабураб жо буго, кӀал кквеялда жаниб кӀудияблъун бугеб сахлъи букӀин инсанасе. ХӀадисалда аварагас абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Суму тасихӀу», нужеца кӀал ккве, нуж сахлъизе руго абун. Амма гьелда тӀадеги гьаб хаслъи 13-абилеб, 14-абилеб, 15-абилеб къоялъ кӀал кквеязулъ гӀалимзабаз бицунеб буго гьал моцӀ цӀурал сардазул къояз гӀемерисев чиясул нерваби рукӀунила бищун тӀасираб точкалда эхеде рахун рагъарун. ГӀарабаз абула гьелда ат-тагьайюжул гӀасабию. Нервная возбудимость букӀунила чиясул бищун тӀасияб точкаялде бахун гьал къояз гӀемерисев чиясул. Гьединго цинги психическое напряжение гьедин эхеде бахун букӀунила. КӀал кквеялъ кӀудияб кумек гьабула чиясе, гьаб жо жиндир рукӀалиде бачӀинабизе. Жинца кваначӀого, гьекъечӀого, жив чӀараб заманалъ кӀудияблъун кумек гьабулила. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда амру гьабурал жалазулъ цохӀого цо гӀибадат букӀун, гьелда къокълъуларо, нилъ хадур гъуралги, хадур гъечӀел кинал ратананиги, нилъер черхалъеги, нилъер дуниялалъеги гӀемер-гӀемерал маслихӀатал руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабурал нилъеда диналъ тӀадкъарал жалазда жаниб. Гьанже хадуб нилъеца гьаб кӀал кквеялъул щай къаси дарс тӀаса бищараб, диналъул вацал, щайгурого, жеги гьаб сагӀат хасел цебе буго. Цебехун дица бицун букӀанин ккола, гьаниб киб бицун букӀарабалиха. Хасалил къоял руго, рокъолел гӀадин гурого, бигьаго кӀал кколел къоял. Чанги-чанги диналъул вацас махсарогицин гьабулеб букӀана, къаси кӀал биччазе ккараб мехалъ кваназе ккелин, кӀал ккун вукӀанин, кваназе ккелин абун кванани гурого, цо кӀудияб ракъи къечго букӀун гьечӀила кӀал ккурав чиясул абун. Ай, гьедигӀанги бигьаго кӀал кколел заман буго гьаб нилъер хасалил заман. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулебги буго: «Ал-гъаниматул баридату ас-савму фиш-шитаи». ЦӀорораб давла бугила хасалил къоялъ ккураб кӀал. Щай аварагас гьалда цӀар лъураб цӀорораб давлайила абун? Давла абураб жо букӀуна жиб щолеб гъазаваталда. Ай, гъазаваталдаги ун, цинги дова тушмангун дандги чӀвачӀого, тушманги тӀурун ун, лъутун ун, дос кодоб букӀараб кинабго къайцӀа ва бугелъулги рехунги тун, рагъги ккечӀого, захӀматги бихьичӀого щвараб давла букӀунаха гъоб гъазаваталда гьеб давла. Гьале гьадин бигьаго щвараб давлада релълъун бугила хасалил къоялъ кӀал кквей абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щайгурелъул къоги гьитӀинаб букӀуна сагӀатал къоялъул. Цинги ракъи-къечги гьедигӀанго цо халтуларо, хӀалтӀиги букӀунаро, къанагӀатги чиясул. Элъ бигьаго кӀал ккола гьаб хасалил къояз. Цинги цогиги цо хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀал кквеялъул хиралъи нилъеда босизе лъананиха. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман хутима лагьу бисиями явмин, дахалал жанната». Жиндир гӀумрудул ахир тӀаде щварав чи кӀалги ккун вугеб хӀалалъ, гьев чи алжаналъуве лъугьанила абун. КӀудияб нигӀмат буго хӀакъалда гьаб жоха. Манавияс, рахӀимагьуллагь, гьаб хӀадисалъе кьолеб буго гьадинаб баян: «Бианна ман мата ва гьува саимун, ав багӀда фитригьи мин савмигьи». Гьаб хӀадисалъ бицунев чи вугила, жив къад кӀалги ккун хварав чи, кӀал ккун вугеб хӀалалъ, яги къад кӀал ккун вугев вукӀун, къаси кӀал биччан хадуса хваравниги. Хадув абулев гъос: «Дахалал жанната магӀа ссабикъин ал-аввалин». Гьев чи алжаналъуве лъугьинзе вуго, алжаналъуве тӀоцере-цере ккун лъугьунел чагӀигун цадахъ. Ав мин гъайри сабкъи гӀазабин. Яги цинги жинда гӀазабго бихьичӀого лъугьинзе вугила гьав чи алжаналъуве, жив кӀал ккун вугеб хӀалалъ, яги къад кӀал ккун вукӀана, къаси кӀал биччан хадуса хварав вугонаниги. Нилъеца кӀал кквеялъул бицунеб бугоха, ракӀал гьесизарулел руго гьаб хаслъи цебе букӀун, цинги гьединагӀаги кӀал кквезе ккезе ккей бицунха, гьеб хиралъи босизе ккеялъул. Жиго дол салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, доз хӀакъикъаталда кӀал кколаанила роолил къояз хасалил къоялъ кӀал биччан. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьес гьедин гьабулаанилаха. Жинца роолил къоялъ кколаанила кӀал хасало биччазе. ГӀилла щиб гъолъие? Гъодин цо Аллагьасул валилъунги гӀаданалда цӀехараб мехалъ, дуца щай кӀал кколеб? Гьаб бищун халатал, бищун багӀарил цӀикӀкӀарал роолил къояз, цоги-цоги къояз кквезе ресги букӀун, гъолда цӀехараб мехалъ, гъолъ абулеб буго: учузаб товар, учузаб къайцӀа бокьарав чиясда хӀалкӀолила босизе, багьа тӀадегӀанаб жо босизе бажарулев чи цӀакъ дагь вукӀунила абун, гьелъие гӀоло бугила абулеб гъолъ. Гьединаб тӀабигӀат букӀана салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум. Ил Абу Муса АшгӀари, радияллагьу гӀангьу, كان يختار اليوم الحار الشديد الذي يكاد الإنسان ينسلخ منه فيصومه. Абу Муса АшгӀари абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, бищун багӀари бухӀи цӀикӀкӀараб къоги тӀаса бищун роалил. Кинаб къоха, кинаб багӀари гъоб инсанасул гьан тӀаса чукӀулеб гӀадинабха багӀариялъул кутакалъ. Ай, гьедигӀанги багӀари цӀикӀкӀараб къоги тӀаса бищун, гъос гъоб къоялъ кӀал кколаанила. Цинги гьединго цо ХӀасаница, радияллагьу гӀангьу, абурал цо рагӀаби бицине бокьун буго, гӀажаибго диего ракӀалъе асар гьабурал жалха. تقول الحوراء لولي الله وهو متكئ معها على نهر في الجنة. Аллагьасул вали, жив алжаналъуве ккарав, алжаналъул ахикь, гӀурул рагӀалда аскӀой йигей хӀурулгӀиналде хьибилги чӀван, гъой хӀурулгӀиналъ асие гъобасан цӀун гьекъезе лъимги кьолеб, гъой хӀурулгӀиналъ цӀехезе бугила асда: أتدري أي يوم زوجنيك الله, дуда лъалищила Аллагьас щиб къоялъ дуе дун лъадилъун кьурай? Дуда лъалищила щиб къоялъ Аллагьас дир дуе магьари лъураб абун? Жинцаго бицунеб буго гъолъ: إنه نظر إليك في يوم صائف بعيد ما بين الطرفين, цо пуланаб роолил къоялъ, кутакалда халатаб къоялъ, духъ балагьанила дур бетӀергьан. وأنت في ظمأ هاجرة من جهد العطش, кутакалда цинги багӀариялъ къечон, вакъун, черхалъе хӀалги щун мун вугеб мехалъ, БетӀергьанас дурги бицун, فباهى بك الملائكة, малаикзабазда чӀухӀун кӀалъанила БетӀергьан. Балагьин дир лагъасухъ. Балагьин дир лагъасухъ. انظروا إلى عبدي ترك زوجته ولذته وطعامه وشرابه من أجلي. Гьес жиндир чӀужу, гьелъунго кеп босиги тана дие гӀоло. Гьес кваналебги тана дие гӀоло, гьекъолебги тана дие гӀоло, кинабгӀаги лаззатги тана дие гӀоло, رغبة فيما عندي, дида аскӀоб къиямасеб къоялъ батулеб жоялъул хьул лъун. Хадубги абунила БетӀергьанас: اشهدوا أني قد غفرت له. Нужеца нугӀлъи гьабе, дир гьал малаикзаби. Нуж нугӀзаллъун рукӀа, дир малаикзаби. Дица гьев лагъасе мунагь чурана. فغفر لك, цинги Аллагьас дур мунагьги чуранила, يومئذ, гьеб къоялъ, وزوجنيك, ва дунги Аллагьас дуе лъадилъун кьунила абун абулеб гъой хӀурулгӀиналъ. Дуца доб кӀал ккун букӀараб къоялъухъ. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Дир лагъ диде гӀагарлъулев гӀагарлъулев тӀаса унаро суннатаб гӀамалалъ, суннатаб гӀамал гӀемер гьабиялъ диде гӀагарлъулев вукӀуна гъов, дир лагъ. Гьедин гӀемер гьабиялъ цинги дие гьев вокьула. فإذا أحببته, гьев лагъ дие вокьараб мехалъ, كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به. Гьедин дие гъов, дир лагъ дие вокьараб заманалъ дун вукӀуна эсул гӀинлъун, гьеб гӀиналъун эсда рагӀулев. Дун вукӀуна эсул берлъун, гьеб бералъун эсда бихьулев. ويده التي يبطش بها, дун вукӀуна эсул кверлъун, гьеб жинца бегьулеб. Дун вукӀуна эсул хӀетӀелъун, гьеб хӀетӀелъун жив вилълъунеб. وإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه». Эс дида гьаранани, дица эсие гьарарабги кьола, эс дидасан сундалъаниги цӀуни тӀалаб гьабунани, дица гьелдасан гьев цӀунизеги цӀунула. Ай, суннатаб гӀамал гьабун, дир лагъ дида гӀагарлъулев вуго. Гьезда гьоркьобе бищун тӀоцебесеб бакӀалда уна гьал кӀалалги. Нилъ цебехун бицанаха, бищун хирияб гӀибадатасан цояб ккола гьаб гӀибадат. КӀал кквей. Гьедин суннатаб гӀамал гьабулев вукӀунав дир лагъ дие вокьизегӀан, вокьараб мехалъ дун лъуна гьадинавлъун, абулеб буго Аллагьас. Ай, гьаб хӀадисалъул магӀна. Аллагьасе гъов гьедигӀанги вокьиялъул кутакалъ, гъов лагъасда рагӀуларила Аллагьасе бокьулеб гурони жо. ГьедигӀанги цӀакъ цӀикӀкӀун Аллагьасе гъов лагъ вокьиялъул кутакалъ, гъов лагъасда рагӀи бихьизе гьечӀила Аллагьасе бокьулеб гурони жо. Гъос квер битӀизе гьечӀила Аллагьасе бокьулеб бакӀалде гурого. Гъос хӀетӀеги бегьизе гьечӀила Аллагьасе бокьулеб бакӀалде гурого. Гьеб буго цо магӀна гьаб хӀадисалъул. Гьединго цоги магӀна буго хӀадисалъул, гъос жинца квер битӀулеб гьечӀелъул Аллагьасе бокьулеб бакӀалде гурого, гъодин битӀараб квер щиб жо гьабизе гъо лъугьанигиха, Аллагьас гъо щвезавула мурадалде. Кибе гъос хӀетӀе гали тӀамананиги, гъос хӀетӀе галиги тӀамизе гьечӀелъул Аллагьасе бокьулеб бакӀалде гурого, Аллагьас гъосул тӀамараб хӀетӀеги щвезабула мурадалде. ПалхӀасил, нилъеда абунаниха, Аллагьасул вали жив къабулав. Жинца цо жо гьабизе тӀаде босана, гъосул Аллагьасда аскӀобги къадру-къиматалъе гӀоло, Аллагьас гъосул гьабизе тӀаде босараб жо рагӀалде бахинабула. Нилъер жакъа дуниялалъул рокъо хӀалхьезегӀан мисалал руго, цо нилъго лъикӀ пикру гьабунаниха. Цо пуланав Аллагьасул валияс гьаб жо гьадин гьабуни лъикӀ гурищин абун абураб жо нилъеца пикру гьабулеб батани, гъоб жо рагӀалде бахун батула. Гьеб буго хӀадисалъул магӀна. Гьелде лагъ щола жинца гьабураб суннатаб гӀамалалъ. Гьелцинги дол асхӀабзабиха хасго, радияллагьу гӀанхум, Абу Умамат абулев сахӀаби, радияллагьу гӀанху, гъос цо къоялъ абулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, дуца дида амру гьабе, дуца дида малъе цо гӀамал, гьеб гӀамал гьабураб мехалъ дун алжаналъуве лъугьунев». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فقال: عليك بالصوم». Дуца тӀадчӀей гьабейила кӀал кквеялда. Гьеб кӀал кквеялда борцунеб, гьелде бахунеб жо щибниги букӀунарила абун. Гьанже щибха гъос гьабураб гъов сахӀабияс, радияллагьу гӀанху? Аварагас гъодин амру гьабун хадусала, аварагас гъодин малъун хадусала, киданиги къад заманалъ гъосул рокъо кӀуй бихьулароанила гьав сахӀабиясул. Ай, алъул магӀнаха, гъос тӀагӀам гьабулароанила къад мехалъ. КӀал ккун вукӀунаанила гъов. Амма гъосул рокъо кӀуй бихьараб къо асхӀабзабазда лъалаанила гъосул гьобол рещтӀараб къо букӀин. Гьоболасе гъо жинца тӀагӀам хӀадур гьабураб къо букӀинха гъосул. Гъодинан букӀана асхӀабзабазул ишха, радияллагьу гӀанхум. Цинги рехсаралъун ругел асхӀабзабазул къиса батаниги, хӀадис гьаругун ратананигиха, нилъее гӀелин кколаха, цо дагьабниги ахираталъул жинца кӀвар гьабулев чиясе кӀал кквезеги букӀине, хасго гьаб жеги хасилги цебе букӀаго, хасго гьадинал цоялдаса цоял хириял моцӀалги тӀаде рачӀунел рукӀаго. Гьанже цо дагьабго жо бицине бокьун буго, гьел суннатал кӀал ккурав чиясда дандчӀвалел цо-цо хӀукмабазул, ну, хӀакъикъаталда халкъалда гьоркьо цо тӀубан бичӀчӀунгутӀиялъ мекъса гьарулел. ТӀоцебесеб иргаялда гӀемерав чиясе лъазе бокьараб жо букӀуна, суннатаб кӀалги ккун цадахъго кӀал бецӀизе бегьулищин абун, фаризаяб кӀалха, Рамазаналъул кӀал масалалъе. Ну, хӀакъикъаталда гӀалимзабазул ихтилаф буго гьеб суалалда жаниб. Руго гӀалимзаби жодуца абулел, кӀиялъего ният гьабунани цохӀого щвечӀого хутӀулила абун. Цинги руго гӀалимзаби жодуца абулел, масалалъе, Мугъни МухӀтаж тӀехьалда Ал-ХатӀиб Ширбинияс хъвалеб буго. Гъоб кӀал ккураб къоялъ, суннатаб кӀал кквезе, суннаталъун бугеб къоялъ, цадахъго Рамазаналъулги бецӀизе ният гьабунани, яги бокьараб назру гьабураб кӀал букӀана бецӀизе, жинца фаризаяб, фарзлъун лъугьарабха кквезе назру гьабиялъ, яги гъоб кӀал букӀа бецӀизе бугеб. Цинги гъоб суннатаб кӀал кквезе суннатаб къоялъ дандеги ккезабун, гъоб къоялъ кӀалги бецӀанани, Цин Аллагьасул рахӀму цӀоб гӀатӀида бугелъул цӀакъго хьул бугила гъосе кӀиябго щвезе абун. Цинги гьединго ФатхӀул МугӀин тӀехьалдаги хъвалеб буго, бищунго къваригӀараб жо бугила гъоб кӀал кквезе суннаталъун бихьизабураб къоялъ кӀал ккураллъун вукӀине. Кин ккуниги. Фаризаяб кӀал Рамазаналъул бецӀулеб бугони, масалалъе, гьалъул мисал бугила хъвалеб буго. Доб мажгиталъулъ лъугьарав чиясул мисал. Мажгиталъулъ щвараб мехалъ, жинца фаризаяб бецӀизе бугеб как бецӀананиги, гъосие гъоб фаризаяб бецӀараб какги щола гъосие, гъолъ жаниб бачунила тахӀиятги, элцинги кӀиябго гъосие щолила. Бищун аслияб жо бугила гъоб къоялъ кӀал ккураллъун вукӀин абун гьединги хъвалеб буго. Гьел хӀасил гьабун, гьадин абулел гӀалимзаби ругелъул, жодоца нилъеца цинги кӀал бецӀизе бугев чияс бецӀизеги ният гьабун, иншааллагь, гъоб къоялъулги суннатаб къоялъул кириги цадахъ хӀасуллъизе рес буго. ХӀасуллъизалда хьул буго. Гьанже хадусебги хӀукму гьаб суннатаб кӀал фаризаяб гьечӀелъулха, бокьараб къоялъ биххизе бегьулищ гьаб, бокьараб мехалъ биччазе бегьулищин суал бачӀуна, бегьула биччазе. Цо гӀузруго, гӀиллаго гьечӀого биччазе карагьатаб бугонаниги биччазе бегьула, тӀадаб жо гурелъулха. Амма гӀузру бугонани биччазе бегьи гуребги, жеги биччазе суннатабцин буго. Кинаб къагӀидаялъ? Масалалъе, мун щун вуго пуланав чиясул рокъове гьоболлъухъ. Гъов рукъалъул бетӀергьан, хазяин кӀал ккун вуго. Гьав рукъалъул бетӀергьанасе, кӀал ккурав рукъалъул бетӀергьанасе кӀал биччазе суннатаб буго, тӀаде вачӀарав гъов гьобол живго жиндаго кваназе нечолев вугонани. Цо чӀаго мисалалъул бицина. Къелеса ГӀусман-хӀажияс абуна, жал бакълъухъе щванила, бакълъа кӀудиясухъе, къуддиса сирругьу, жидеда кӀудияв кӀал ккун ватанила. Гъос цебе тӀагӀамги лъун, ниж тӀаде щварал гьалбал, ниж дов кӀал ккун вугев довгиха устарги. ТӀаде щварал ниж цебе тӀагӀамги лъун, цо кваназе кӀоларого, цо ничалъ къабуллъуларого ругел заманалъ, нижелъ бугеб ничги бихьун, кӀудияс кӀал биччазе бащдаб сагӀат гъутӀун букӀанила как ахӀизе маркӀачӀул. КӀал биччанила кӀудияс. Гьедин биччазе суннатабги буго. Гьеб буго цо мисалха, цо хӀал. КӀиабилеб хӀал букӀуна гӀаксалда, масалалъе, пуланав чияс тӀаде ахӀун вуго гьоболлъун пуланав чи. Гъов рукъалъул бетӀергьан кӀал биччан вуго, ав тӀаде ахӀарав чи кӀал ккун вуго. БатӀалъи гьечӀо, берталъе ахӀарав вукӀа, цинги магӀилдалде ахӀарав вукӀа, киве ахӀарав ватананигиха. Гьебмехалъ гьав тӀаде ахӀарав гьоболасул кӀал ккунги вукӀун, дов рукъалъул бетӀергьанасда дуца кӀал биччангутӀи, мун кванангутӀи захӀмалъизехъин бугонани, яги гъолда жанисан цоги батӀи-батӀиял цо мекъал пикраби дов рукъалъул бетӀергьанасул бижизехъин бугонани, гьебмехалъги кӀал биччазе буго суннатаб. Цо хӀадисалда буго, Байгьакъияс жиб бицараб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щванила гьоболлъухъ пуланав чиясухъе, пуланав сахӀабиясухъе. Цадахъ асда гьалмагъги вукӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже дов гьалмагъ кӀал ккун вугелъулха асул, ас кӀал биччачӀила, гъос абунила: «Инни саим, дун кӀал ккун вугин», – абун, гъос тӀагӀам цебе лъураб мехалъ. Гьебмехалъ аварагас гъосда абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ятакаллафу лака ахукал муслиму ва такъулу инни саимун». Дур диналъул вацас дуе гӀололъун захӀмалъи тӀадеги бачун, дуе гьоболлъи гьабизе тӀагӀамги хӀадурун буго, дуца абулеб бугила жив кӀал ккун вугин абун. Абулеб аварагас гъосда, гъосе гъо кантӀизабун хасу замечание гьабун. Хадуги абулеб буго: «АфтӀир, сумма къзи явман маканагьу». КӀал биччай дуца. Гьелъул бакӀалда цинги цоги къоялъ кӀалги бецӀе. Ай, гӀалимзабаз алъие шархӀ гьабулеб буго: «Ин шиъта», дуе бокьананиха абун. Дуе бокьани кӀалги бецӀе, нуж жакъа кӀал биччай. Нилъеда гьалдасан бичӀчӀулеб буго гьадинаб жоха, диналъул вацал, хириял бусурбаби. Нилъер диналъ кьунги кӀвар гьабе, кӀвар пикру гьабе гӀадамазда гьоркьоб ахӀвал-хӀал лъикӀлъизе. Суннатаб бугонанигицин гӀамал хвезабизе тӀамулеб буго диналъ, лъикӀаблъун бихьизабулеб буго хвезабизе, нилъеда гьоркьоб хӀал лъикӀлъизе букӀине. Цоги-цогиги гӀемерал руго, диналъул вацал, рицизе хӀадисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нахъеги такрарлъананиги, гьаб хасел букӀиналдасан пайдаги босун. Цинги хасго доб хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасе гӀололъун цоги батӀияб мурадги гьечӀого жинца цо къоялъ Аллагьасул нухда кӀал ккурав чи, батӀалъи гьечӀоха гъоба хасалил бищун къокъа къоялъ ккураб букӀа гъоб кӀал. Цинги доба роолил къоялъ ккураб букӀа, кинса ккураб батани Аллагьасе гӀололъун цо къоялъ кӀал ккун буго, жужахӀалдасан рикӀкӀад гьабизе гурелъ 70 соналъ рилълъун унеб нухалъул манзилалъ. Ну, вроде бы цо гӀагарда бугоха нилъее, гӀагарда буго босизе алжан. Нилъер кӀвар гьечӀолъиялъ чанги-чанги жо гъоркь хутӀулеб буго. Иншалла, къасисе гьаб дарс бицаралъунги хабар цоянигӀаги чиясе пайдаялъун кканани, цониги чияс гьалда гӀамал гьабунани, гьеб диеги рохел буго, диеги талихӀ буго, щайгур дун сабаблъун ккун бугелъулха гьединго. Бахъарал чагӀиги сабаблъун ккун буго гьалъие. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.